6 de la mañana con 20 minutos, llegó el momento de ver cuál es el número del día. 41, ¿por qué 41, mami? Desafortunadamente nos referimos a lo ocurrido hace algunas semanas en el mercado de pirotecnia de San Pablito, allá en Tultepec. Esta secuencia de explosiones que desafortunadamente cobran una vida más. Ayer murió una mujer de 22 años que estaba internada en el Instituto Nacional de Rehabilitación. La Fiscalía del Estado de México informó que Liliana Aguilera Urbán, quien era locataria del mercado donde ocurrió la tragedia el 20 de diciembre, tenía quemaduras de tercer grado en el 90% del cuerpo, lo que finalmente le provocó la muerte. Hace exactamente un mes ocurrió esta serie de explosiones. Desafortunadamente 41 personas han perdido la vida hasta el momento.